Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mga ramoti ati-ati roha dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amen. Oras marihita. Hatani debatana gabi ujahan ni mingguta sadarion. Ima minggu remini sere. Sa ingot maalija huba akadenggan di basam dohot asini roham. Hujaha madihita sian evangelium ni si Johannes bidutulu mamuka siya na sada sa rodi ayat 17. So nama didok disitang ihok kamu ma Johannes bidutulu ayat sada sa rodi ayat 17. Asadong masa halak siya nakaparise si tuan di Jahudi namar goar Nikodemus naro borngin manopo tibana. Jadi didok mamadok ibana guru nami huboto hami doho guru na rosiat debata ay daktar patupa agiai se tadda songon nabi nahemi iya so debata donganna dungini na Jesus mamangalusi ibana natutu situtudo nahudokotu ho iya so tubu jol masya gijang dang tarbaheca marnida harajaon ni debata. Dungini na si Nikodemus mamadokibana songo dia matarbay tubuh mo sa halak iya naung matua tung haulahatsa mamamasuki si ubeon ni inana asa tubuh. Jadi dia lu si Jesus ma natutu si tutudo nahudokod diho anggo so tubuh jolma siya naik doho siya toddi dang habongotan na harajaon ni debata. Daging dona tubuh siat daging toddi dona tubuh siat toddi unang malongang roham ala hudok tuho ikut tubuh hamu sian gijang namangulus dua dobu alogo do paklomo ni rohana di begeho do parngongosna alai dang dibotoho habor hatanna manang hasa hatanna laos songonido ganup nauk tubuh siat toddi. Dungini na si Nikodemus mamangalusi ibana songo dia materjadi i. Jadi ni na Jesus mamangalusi ibana ho guru ni bangso Israel dang dibotohoi natutu situtudo na hudokod digo huhatao kami do na huboto kami jala huhatidako kami do naung huida kami gabe dang dijako kamu huhatidako kami gariakan na ditanaon huhatao tu kamu dak porsia hamu tuk porsia hamu mulu huhatahot tu hamu akan na di bandua gijangi danga dong nama naik tu bandua gijang iya so nauk tuati siap bandua gijang ima anak ni jolmai na di bandua gijangi hiang jadi songon nauk pinatibon ni si Musa uloki di halongonan songoni naik patibon anak ni jolmai asa dapotan hangoluan na saliling-liling na ganup na porsia di ibana ay songono do holong ni rohani debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsia di ibana asa hangoluan na saliling nilileng na di ibana ay dang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhuman na naing paluaw na do portibio tahe ubahen na disuruh imasaha na kamu kadongan sada sukut-sukun na torus manginona jalanay kom mabornohi gulu ni halak na porsia ima taringo tu ise do debata ise do Jesus di bagasan ngolutta alus ni sukut-sukunon dangapala alus na tupoli ina rumikot alay bohado hita mga kanguluhon alusi di sadok ngolutta si ganupare hudok majuda debata diau debata parholong do ibana do makaholongi ibana do manarihon ibana do pasikopon saluhutna cukup boisi daw alay ko tarida do di karakter tarida di pangalaho tarida di bakko Jesus nahutadai Jesus nahuhatidakko di iko gabe bakkoku dada hola sa identitas, dada hola sa jati diri. Alay darida may ipangalahok ko si ganupari. Kalau Yesus adalah Yesus yang adalah cinta itu, iko parholong mau.
Molo debata ido debata na manariho na di sando ngoluku. Au be ko katidak konokku do ibagasan ngolukon. Au halak na peduli, au halak na manarihon, au halak na mangadu pakilalani halak. Bere kamu nama. Sedia daw ma Tuhani mangadu pakilalami. Sedia daw ma Tuhani makilalanani hilalami. Ima debatanda tatadai. Puasa dan gabe sada ciri na melekati di kita. Dan yan hilalaw mo ba pakilalaku? Saunari usukum ma. Buah. Boy do hilalaho? Hobar tu panad daw mi. Seharusnya konon nama. Mulu sudi kita nuang bison berinteraksi tu hala nasi hobar tu panad daw kutu debata dami itu sudi. Dangadong jolman kaso salah. Dangadong jolman nasi kop. Buah. Bereng masih sudut ni debata. Buru tabu, hahurangan na hidup hatamu, hagaleon na hidup bekola mundur. Tadi bagaimana saya membangun satu identitas karakter yang melekat dalam kehidupan saya sehari-hari. Hobar tu panad dauni. Saunari Roma minggu remini sereon, mangalehon halus natakas mengurupi kita taringot tusi. Debata para siroha, dohot pardenggan basa. Debata para siroha dohot pardenggan bahasa. Nanaing dohonon na hidup kita ngolu tahun parbue ni asini roha dohot dengan bahasa ni debatado. Amen. Adong nawe madokon ala digugunon. Adong nanaing makatidakon bahwa dia adalah karena kemampuannya dangadongi. Manusia adalah manusia yang terbatas. Alai bere kamu nama asini roha ni debataido pasikop pecaluhuna. Itu na saya ujot tu dok. Nagurangan di bagasan ngolumon, nasopin di kiram muhian isari hot Tuhan itu. Todok. Agudang ko rumah tangga. Ay buama beno tapasikulau dadan ako nate. Ay sonod do dapat dapotan dita. Hape du ko marsikola dadanahi sikop sude. Jalahibana du ko say marsikola dadanahi dang robe. Ay nama sahai. Bertubi-tubi do naro. Sonari wasa maagwate. Indah. Sewer kamu na itiki na isarihon do. Bayaw do onok kudo da. Nom madadanagon si Joseph berkebutuhan khusus. Ngahi ada bahu garar hami. Uang terapi ini sampai 250.000 per jam. Pada saat gaji pe ago masyatu sambatuan nami unak pola hudok bilangan nai. Molonie tonggo 5 jam 6 jam 1 minggu. Ngahabis-bis di. Alai sehubereng may nataon. Dah, tunggu baga inaro aku baga cancongoni ba. Nanang dohono kulo sian na tabikiri benar-benar disariho debata. Alani do marhide minggu sadari on molo dipaingot tita. Gokasi di rohani debata do memang gokasi di rohani debata. Hidup saya adalah buah rahmat anugerah ni debata ibagasan guluku. Jala Roma muse topik minggu tamadok. Belgado holong ni rohani debata. Nabe pergo zonai. Natabu jol mana di hawlogi. Belgado holong ni rohani debata. Dok matu gulu. Tung belgado holong ni roham Tuhan. Ima. Suku-sukuku na sempurna do kita. Dosa na gudang tuan nami ama. Moloroy detay nang mata nakpat sa luhut na do. Pamereng mon weng jujur ron. Oh mama boto ikaw Olo do berdosa olo. Laos parhudul tay besi bata. Pangalakatai pakatayotai alai bereng ma. Siapapun kita, seberdosa apapun kita, belgado holong ni rohani debata di bagasan ngoluk taon. Alani do onok kumahobar tuatan di debata. Dangadong na boy manira kita sian asid ho tolong ni rohani debata. Ujajo di kita Roma walu ay tulupulado rodi tulupulusia. Ay gomos do ditiup rohaku. Daftar baen sira kita sian holong ni rohani debata di bagasan Kristus Yesus. Manang bahenon di hamatian, manang bahenon di hangoluan, nang bahenon niya kasuru-suruan nang kaharajaon,
nang namasa nuaeng, nang namasa sogot, nang akahagogope, manang bahenon ni nadigidjang do na ditaron, rodi nasa na tinoppa be. Wah, anong boy manirang? Talus holong irohan itu ani? Piga hali mahatsi roham, mago do holong irohai? Piga hali maho tersinggung, mago do hatsi dirohai? Piga hali madak cok-cok pakilalamu, mago do holong irohai? Badong ko solma, tiba-tiba sip dang minoto na ba? Adong ko pengalaman mo so ni? Basi pinahiyo buti, nido ko kata si sip. Hape na akong pakakyan. Mekel pe dang ulo be. Ay nawaro na kasi narogili sa sendiri ba so ni? Ima. Lapatan na boy wa kapakilala ni manirang. Alayang kon manang bahenon ni mananga hape tadang boy manirang. Tuhan itu adalah Tuhan yang sekali mencintai, Dia akan mencintai selama-lamanya. Kodok matubaw nuay. Manang nasongod Dia peho. Holong do rohani Tuhan itu. Amen. Tiyo mada. Di sasude gulumon. Dangadong nabuy manira kita sian holong ni rohani debata. Ima. Alani sada kepastian. Dongnok kuma. Allah tidak pernah gagal dan tidak ada kekuatan apapun yang dapat memisahkan kita dari situ. Takyai. Anggua udah bah. Sangat dona holong rohakku mamiringi. Alai dah bah. Dukokku boto mak. Ternyata ada gudangan skandal di bayon. Saibi, ni ada sorry. So binoto mang nahas skandalon. Alai gabi alasam mau. Sa tabi reng mah. Je murado talus. Ama jo, isihya mahalek mo. Bahasa sudah tu sih. Dak pas suisa. Ale tong go pe holong kiroam. Barang do maddo kotong, ale dang memiliki be. Lamatan na kamu plase nama sudah dang itu. Ale ber kamu nama Tuhani. Dia mencintai sampai mati. Dia tak bodoh. Nah lah nih, penasaran akan siapa Yesus yang mencintai itu. Roma jamitat tasadarion mengajak kita marhite seorang tokoh besar pada saat itu. Nah sangat terberita di tengah-tengah di bangsoi sahalak Parise. Nah benar-benar terhormat namargoar Nikodemus. Jalaber kamu nama hebat ni si Nikodemuson. Dia sudah tahu siapa itu Yesus. Dia sudah tahu beritanya. Dia sudah tahu tentang apa yang dilakukan oleh Yesus. Alai ber kamu nama dang puas ibana di sini. Dia mencari waktu untuk bertemu dengan Yesus. Jalaber kamu nama. Odo nanangi ko pamanatota ibagasan ngoluta marhite pengalaman ni Nikodemuson. Dia sudah tahu, tapi dia bukan orang yang sok tahu. Dia ragu manang nai pe alasana, alai bere kamu nama. Keragu-raguan nai pitor dijupangi do Yesus. Bado ita, mulu ragu hoi jupangi horo. Na jotak kita madok ninna. Katanya. Angko Nikodemus daw. Toho da ibana nasongoni dapoton. Keraguan harus mengantar kita untuk berjumpa dan bertemu. Jangan bisa kali-kali keraguan membuat kamu mundur. Jangan sekali-kali keraguanmu kau dasarkan lalu saudara mengatakan sesuatu. Mulu ragu dapoton. Wah, adong ko tindakan nasongoni di kita. Memang so, igolum si ganubari. Kita sering bicara dengan kata-kata katanya. Alani so rabbi bana jalabere kamu na mauzung nga isyo sini Nikodemuson odo muse na mangurupi pemakaman di Yesus. Dia tahu akhirnya siapa itu Yesus itu. Dia sungguh-sungguh marhapor siao pesongonima. Molodang di botoho sukun dapoton. Adik pe memang dohonon do. Boy don, maybe aribana tu akaparisei. Ay mau nanon ni doko di bana. Ay ngay tinggal hono be hajaudion. Ngay dapat hono be Jesusina. Rome mana borgin. Alay ber kamu nama. Apapun dia kalahkan.
demi berjumpa dengan Yesus itu. Jala isi materi daber kamu nama Yohanes 10 Yohanes 10 2 nai. Naro borngin manopo tibana jadi didok madok ibana guru nami huboto hami doho guru naro siat debata bereng. Dihargai mana do Yesus? Guru nami huboto hami doho guru naro siat debata. Jala akan api natupami dangalani ko itu ngalani nasian benua ginjangi doi digugat di mana disuku di mana dipataka si mana muse taringo tupamotoan nai nanaing dohonoku ikon di sido ngonu ni halak na porosea. Orang percaya itu adalah orang percaya yang menyadari dirinya bahwa kita ini bukan hanya pengikut, bukan hanya pengagum, bukan hanya followers. Saunari followers di YouTube sudah hampir 200.000. Husukum mazuhamuna, boha. Ulu doi makoko pau sampai mate. Boy doi sogo pitor mundur. Dang lomo be rohana intor unfollow doi. Halu ari mana? Paling go molo paju pangamang padita. Selfie dulu kita. Ne mana soni? Habis selfie ya blok mo sa foto na yala nang penuh to. Ima molo followers. Ima molo pengagum. Jala bere kamu nama followers dan pengagum itu enggak memiliki komitmen apa-apa itu. Sonari, usukun. Followers, pengagum, donok kumatuhita. Kita bukan pengagum, kita bukan fans, karena pengagum dan fans hanya dekat, merasa nyaman, alai dan adong komitmen. Alai dohonok kumakita adalah murid. Murid harus ada komitmen dan menjadikan Yesus sebagai pusat kehidupan. Ido murid alani kita sisean kalau kurang pas belajar mendengar tangi kon dapoton asa diajari ho. Wah, ise mau ison nong berumur 70 tahun nong gabe Kristen. Suku-sukuku ngatamat. Tahu. Alai hapor siau mengajari sisean doau. Sisean itu harus belajar secara terus menerus. Ido benda masuk tu lansia, masuk tu para hari Kamis, masuk tu Geovani, masuk tu dia tua ke perguruan rotu pertanggiangan. Ima Romer minggu songono. Ini adalah perjumpaan. Jala dohonokku do perjumpaan secara visual ngatabu. Alai ini mau marga perjumpaan visual atau perjumpaan fisik. Au sugeri ni ani toriso Jesusi. Huberi ni mana? Ito huhaul ni mana soni. Selo do kirin dua ta. Ido benda dohonok do satu kebahagiaan tersendiri do sini kudemuson. Boy pacupang langsung dohot Yesus. Anggo hita bang, isen yang masih nek pacupang langsung. Adong? Baik dong. Isen nek pacupang siaran naha. Aido. Ye unak masuk. Ate. Oh sorry. Alai warang dawa gereja media ibadah ima sarana tu si. Namangihut kita adalah orang terpanggil. Abe. Nabarjolo murid dohita. Kemudian kita ini adalah orang yang terpanggil. Natarjou dohita. Halak natarjoi koboy menyangkal diri. Halak natarjoi koboy serep rohana. Halak natarjou nakola memikiri diri nasa diri. Halak natarjoi koboy memikul salib. Atong bolo soni bolo halak na jinou ni debatado tahanlah menderita, tahanlah menghadapi kesulitan, unang murah-murah mundur, unang murah-murah madele, karena saudara adalah orang yang dipanggil secara khusus oleh Tuhan. Gabita buma
Roma Paulus madok songon sisean songon natarjou unang masarobang hamudohot portibion. Alai hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Nah sonari husukun unang masarobak kamu doho portibion. Idia magumodang mga rajay ho pikiran doho perasaan ni Kristus manang perasaanmu sendiri. Nagudangan jolma baper. Ano tayo baper? Bawa perasaan do? Ibereng isa do tangis, tertangis. Inna. Basa tangis so. Tangis sama mereng ibana lah tangis ibana itu. Tangis sih. Memang kor berbeda. Bang, berbeda be? Saunari, mula be, turun matang kana be. Ngamang uli baga sa Kristus so. Ngasik kopi bereko ijabu sude. Molodak sikop gabi perbedaan do pe dihoi. Molo gabi perbedaan do pe isi do nasala nelabung bino manang naho. Ho nama. Jangan baper. Iko berbeda do. Siapa di sini keluarga muda? Wah, nggak mulai mengotak be. Masih terus berlanjut. Pature. Unak sarobakku. Iko patudu honommu do bahwa ngaama be honuai. Iko patudu honommu do ngaina honuai. Kita bebagasang buluan. Bagaimana kita terus menunjukkan kualitas diri na songoni. Nah, lebih lanjut tabereng bang. Alania dong mapiga-piga catatan naik pasahatok ku Tuhan muna. Hobar tu percakapan di Yesus do si Nikodemuson. Molo naik tadaw mu do harajaon di debata. Molo naik tadaw mu do Yesus si jalabongo tu harajaon naik. Syaratnya adalah lahir baru. Ibarat syarat apa kata yang perjulu. Molo naeng bongo do tu harajaon di debata. La tadaw mu ise tuani do harajaon naik. Syaratnya lahir baru. Yohanes 10 ayat 3. Na tutu si tutudo na hudokot tuho. Ia so tubu jolma sia gijang daktar bahersa marnida harajaoni debata bereng. Molo na tutu si tutudo na hudokot tuho. Ia so tubu jolma sia gijang daktar bahersa marnida harajaoni debata. Daktar daun na ise tuhani dang bongot itu harajaoni debata. Amalus di Nikodemus. Dungini da si Nikodemus mamadok. Songo dia matarbay na utubu muse halak iya naung matua. Tung haulahat sa mamamasuki si ubeon ni inana asa tubu. Perkamu na so. Ngai babua Yesus taringo tu songo dia harajau ni. Iko tubu siya badua gijang. Romu sa ibana toriatu si ibana. Ay buano ba eno tubu musay nga metuwa iba masuk may iba musay tubutuan ni dainang buama menon na manuho ni nanaing nohono ku apa yang dilakukan oleh seorang Nikodemus. Inilah kebanyakan manusia taringo tuhata ni debata taringo tuhuaso ni debata taringo tuhadirion ni debata najo jota tapake logika dohot alam berpikir ta saya pikir todot na pangasaho. Saya pengalaman tado tapangasaho. Hidupan na murah-murah kecewa ho. Ay toraha mahuruan ani ojarni. Hidupan na ro hatani detay buku de 332. Sai pasia Tuhan Yesus tu bagasan rohami. Sai pasia Tuhan Yesus tu bagasan rohami. Roha hati adalah pusat kehidupan. Sai pasia Tuhan Yesus tu pusat ningolumi. Asa Yesusi na mempengaruhi cara berpikirmu. Asa Yesusi na mempengaruhi cara berhidup secara sosial. Asa Yesusi na mengontrol sude aka panatapan dohot perdalanan ningolum. Alani molo gawe Yesus pusat ningolum. Pakatayommu, persaurammu, dimanapun kamu berada, sudah ada dalam kendali Yesus. Tepuk tangan maju tu pergi opanion.
Apalah olah kalahon dope marende huidane na 3 mingguan. Ende anak kini anima. Peganglah aku Tuhan dan bimbinglah aku. Bahasa Batak ngadok ke Jawa. Tio ma ale Tuhan saito guau didalaki asa sai sonang suada habiaraki. Ay so ingot talahon atong amang tubo na taon na budari do pengurwa rohani alaon ay. Ay lupa do halai hata-hata ni eddenay. Jadi at sugari mardala ko jabu ingolumon eddeo di beko tio ma ale Tuhan sai tio pau didalaki asa sonang suada habiaraki. Asa biar kamu nama molo Yesus pengontrol yang memegang hidup, tidak ada yang perlu ditakuti. Bahasa urua. Hidup benar dohot hata nasing, halak na porsea tahan benting dui. Alai dang alani guguna, dang alani pengalaman na, dang alani deportibion, alai alani sedo, alani Tuhani nama niop ngolumi. Abe sudah jo ibu-ibu, sudah ibu-ibu, sudah. Alana di ibu-ibu do puncak ni ngoluon. Tiop, sai tio maau Tuhan. Golom matangaki. Dang marhabiara beau. Amin. Tapi mana tu kena belu apa lagi dah? Nang bebereng nasi ni. Geleng ni bebereng. Ini bergugu mah. Jeneng dohonokku. Apapun tidak akan bisa membuat kita lemah. Buat terus. Portibiondo madoko tidak bisa. Portibiondo madoko tidak mungkin. Tapi bagi Tuhan perjalanan hidup ini adalah perjalanan yang menuju kepada sebuah kepastian hidup. Dan adong nabui mengabati kita siani. Yohanes 3 walu. Angin bertiup kemana ia mau. Dan engkau mendengar bunyinya, tetapi engkau tidak tahu dari mana ia datang dan mau pergi kemana. Demikianlah halnya dengan orang-orang yang lahir dari roh. Buat contoh dah, buka pintu di bumi, berek tu luar. Sia dia mai botohon adong angin di luar. Beterbangan debu, beterbangan daun-daunan. Pohon-pohon pe bergoyang. Adong ko dampakna? Tarida do? Ibereko do ang ini? Alay pakorhon na tarida do? Oke, satu. Lalu yang kedua, ada badai. Binerek tersedia ro badai? Alay efeknya ngahancur sudu. Songoni mah. Rodo todi, ro atau molo songoni molo rodo todi saunari ahama perbueni todi. Angin membuat semua beterbangan, badai membuat semua porak-poranda. Saunari molo todi do mangingani ho ahama perbue ho todi. Serta bereng Yohanes 3:6. Apa yang dilahirkan dari daging adalah daging, dan apa yang dilahirkan dari roh adalah roh. Mulai daging ho tubuh, daging mana haluar. Mulai todi ho, todi mana haluar. Saunari buat. Molo na hutiopon gelas. Isina air putih. Molo hutuak ko siya bagasan nakaluar raha. Air putih. Dang tes manis kan? Tonggo air putih. Molo hui si kopi tu bagasan. Hutuak ko nakaluar raha. Kopi. Molo hubay susu. Na hupaka luar musay hutuak ko na nakaluar. Susu. Saunari. At sugari dituak kon ngulum nakaluar raha ma. Baik. Nakala bereng. At sugari hitay galasi. Mulai tuak ko buti siyang ngulut tayama nakaluar siyang ngulum. Baik. Hado biar kamu nak kesurupan. Itoritiru matok suara nyopungmu. Ngarobi bene inna. Ay suara nyopung ke inna. Husukum ma opung mi do naro. Sibolis do na masuk tu si.
itiru mas suara ni opumi. Ujungnya, ayo cium kaki opung. Nah, cium tepat ni dia tu, cium sudah kesurupan dia mah. Sonari, imana Tuhan, ay simbolis do mangingani. Nah sonari, anak keluar inang. Isemat inatay so mulai pagi sampai sore boy cerewet. Na ido isina. Daw nga te. Naneng mangajari do yate. Alay mangajari madodeg. Boy no muru ka mata. Boy, mulo muru ko amang. So tu keluar hata na sosuman. Pa tu duton di do mangingani ho. Nang lomo-lomo madok si do konom. Buru-buru ah do ho ni ho do na sala. Olo ho tu muli tu buru-buru ah. Kan mereka mulu bahasa tahun bahasa mek do. Ale na haci tan. Ay mo nang muli do ko tu buru-buru ah do hoina. Di bahasa buto mo untuk rim. Olo ho muli tu buru-buru ah. Ale dijaga ho. Apa lagi teh? Isi mau cengeng mulu marsahit amat tamang nain nata. Amat sampai mulu marsahit. Atta madok si rodo biru na rodo. So tu gitu apa ko sudah tu nabi ama ngasih roham. Abe si jaga naiba nabi ma. Dorok mada atau dia mangulu nai barui nunga mangulu ibagasat to dia. Atau siarak nah. Itu imana ma Yohanes 10 ayat 5. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan dari air dan roh, ia tidak masuk ke dalam kerajaan Allah. Abe? On masih arakna. Atau molosongoni manengatu sata. Air melambangkan penyucian dosa dan pertobatan. Mana tajalo ditiki padidion nabadiyah. Alani moloro kita madokon bahwa kita ini sejak dalam kandungan sudah berdosa, ima goarna dosa warisan. Alani ditiki tardiri kita mago dosa warisan ini. Abe tiup ditiki tardiri mago dosai. Kita sudah disucikan dan bertobat. Alani molo adok persoalan ekonomi agak goyang unak pola mulak ko tuhuta lau jiara ta jonga son na goyang on jiara maju ita tu kuburan di bapa tak biadong dosa di bapa na juluy na danga dok kubungan ni hodo na malas karijo ho ayo na ringgasan lau seranda dosa ni bapa inu ay gabi turut kita danga dong beda. Setapi gak ada lagi itu. Ngaputus bi. Ngolumon waing hopar tunani ulam mau. Unak salah homang na isi be. Ngabe? Anggo udah biasa ngonon. Pama benon. Ay bapakku pindah julu songonon do inde ulu bapakmu di salah ko horo na soture. Ngabe? Ima melalui baptisan ini ngago tadi. Jangan dong be. Hidup bana melalui baptisan itu kita dosa warisan itu. Kita sudah dibawa. Alanido kita sudah melalui baptisan. Kita sudah menjadi penghuni warga kerajaan surga. Ido bana laosomma be ono kutuhamu parbinotoan. Buasa di HKBP molo mate dak danak dang ididi buasa dang yagedai. Ala boha dang binoto do peruasni sei. Abe unang murah-murah mana lahoda? Alay boy do atoan boy martangiyang lao tu si huria lo digara ruang sosial alay yang gubukau nagenda tu sidang boy aku tahu beda nanai jase mereka muna makna nai atau saunari roh itu apa? Roh itu adalah roh yang merujuk kepada karya Roh Kudus yang merubah manusia dari dalam, memberikan iman dan kemampuan untuk memahami hal-hal yang rohani. Rohi ima karejo siap bagasan pai baru rohata lao makapur siya Yesusi atau molosoni syarat hidup baru adalah asa masuk kita tuh harajaun di debatai gabe jol mana baru ikon taruli memana marhite aik dohot mudar sonari
Saunang burai tamang gula, udah apalagi orang muda, tolong ingatin, tolong. Agar jangan ada salah paham di luar sana. Saya tidak bisa menahan saudara terus menjadi warga HKBP. Tapi ini harus saya ingatkan. Ketika seseorang dibaptis, Udi di mahotu bagasa guardi debata, ama anak dohot todi porbadia. Abe, atau ngai jalo baptisan roh di si? Sudah. Atau molosongoni dan adong be alasanmu menerima baptisan ulang. Abe, tolong jangan. Omma dosa paling besar. Isenok ya sanga baptisan ulang toema. Unak pola apa buat bertobat mau sip-sip. Dapat Tuhan itu kan tidak pernah menjadi Tuhan yang pembohong. Tapi Tuhan itu sekali berjanji, terus janjinya kekal selama-lamanya. Sewer kamu nama, ima syarat ngulu ne barui. Saya doholat di si, donok kumah. Hidup baru bukan sebatas dogma ajaran. Hidup baru bukan sebatas liturgis ibadah. Tapi hidup baru harus mengarah kepada perilaku. Iko sahat do tu pangalaho. Ido jol manang margolu ne baru. Romono mayat opat. Dengan demikian kita telah dikuburkan bersama-sama dengan dia oleh baptisan dan kematian, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. Ngamate beda lilingi. Abe, marhite hamatiata, dohot hamatian di Kristus ini. Ngarobe ngulune baru. Bereng. Dulu kita di sini, sekarang sudah di sini. Kamu perubahan udah? Jadi ngolunai baru isomma. Ido banaro hatani debata di 2 Korintus. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus ya ciptaan yang baru. Yang lama sudah berlalu, yang baru sudah datang. Ngamago benalilengi, ngarobe na baru. Nah sonari usukun, ngamago benalilengi. Unang mangulu biho di masa lalu. Molo adong singotamu di masa lalu. Hola parningotat sabing mai. Alay sonari nga sahabe ita tutitikon. Di ngoluom mahita mangulu. Abe, ang guaw. Salhubereng maunin na. Masa lalu dui. Bereng may banan wai. Tangiroam, ido ngulunay baru, ido kehidupan baru. Bang, abu biho mekel mamereng dong amun labung misionari. Molo masa lalu do igot todak boy ko mekel tu si emma, ay wara blas bohay weko. Isido hijab ma, moro ma. Sonari nang. Unak pola tu na daw tahatay. Adong gohyang na mabay na pala hachi roham yamata jabu. Wah, isido peho. Molo isido peho bertobat inang cepat. Asai di. Ngangulu ne baru benwai. Cara baru juga harus. Benar Yesus unang masa robak kamu dohot portibion. Aku menjawab 1 Korintus 10 ayat 31. Jika engkau makan atau jika engkau minum atau jika engkau melakukan sesuatu yang lain, lakukanlah semuanya itu untuk kemuliaan Allah. Kamu ibe? Mulu boy homangan, marsanga ko pede bata. Setabu nang tersinggung kamu na. Adong gosol mah, holam mamora gijang girohana so tanggung. Kari ber kamu sol masuk ni? Hirana so tinad dan atuari. Binoto do isi, alay duka na tersongon na sonari amang tahin na rohan. Iban na nahacitan, hato, topu mamora hacido. Bulu sombong. Topu pogos pe hacido. Topu burjua. Baik utan nabi topu burjua tening mati nama uroi torin na do. Ima, jenger robuti. Mulu tiba-tiba burjua berarti ada sesuatu. Nah dong gua buat rohan ko sih. Ala ni nger mah. Ala ingot. Biar itu semua dalam rangka memuliakan saunari. Buah mamuse. Galatia 5 ayat 22 perbuah ini todi.
Alaya kau do parbuen ni todi holong dohok las ni roha. Buang abu be. Holong dohok las ni roha. Salinai holong dohok las ni roha. Ngaboy omar las ni roha terus. Bersukacita lah senantiasa. So tung adong namur hingan no mula dah. Au tiki masih jalan aku bereng jodoh sudah setabi buhiton. Molo ngawol lu naik baru. Ngau dok. Sonari 7 tangan ini mana sodok baru kilon dah. Baima saru pada baru kilo sudah bola marsak ko ni. Senyum kawan. Ngau dok molo ngato di mangingani baru masude. Abe buat apa lah gadis anak gadis. Unak pola salon pikiri. Nyopa ture. Wah. Ang kaya wereng ina songoni. Ina ma bagak ni salon na tuan nami. Ina ma argani beda nga. Alai wajah asli terus kelihatan. Namang tahya sini rohain narwa. Erak ture di mo. Pature mo na. Iban na hudok ma. Tarida do roha perbagasa siya bohi. Tarida. Dak tertabuni honi. Minumlah. Inna buti. Hubo to do holi mo so tanggo na ipaksa ho do mga liani. Bohi pi dok kodoy. Na so tartula go. Iyo man ko saurdo imana sudah buti. Iko parbuin na may. Ade. Dame dohol labas ni roha ba ngaboy mardame. Ay omma paditan na miya mak tay. Sonari husukun. Dame mi sa portibio do manang nasihat Tuhan ni. Damai sejahtera aku kuberikan kepadamu. Apa yang kuberikan tidak dapat diberikan oleh. Kalau gitu damai sejahtera itu dari dunia atau dari Tuhan? Damai sejahtera itu dari istrimu atau suamimu atau dari Tuhan? Atong jalo madamay, ulah madamay di jabum. Selesai. Nangadok teori na asing si. Namangihud, habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohod dohot hatomano, halabohonom mahuatay. Lemah lembut. Boa, halat na labok, halat na lemah lembut, boy domuruk. Boy, unang bangga ho molodak kabe muruk amat, tangamar sahi ti molodak kabe muruk, buang marubat. Alaikum muruk itikina, jalaboy itahan muruk nga itikina. Naima. Atong molo sa wanita sukubi ma. Nga to ho masuk ko tuara jaw ni debata. Nga itadda ho debatai. Bukti na ikum marmulu ne baru na hita. Inilah hidup baru. Amin. Napa dua boleh pegang? Salib Kristus adalah jalan menuju kerajaan Allah. Salinai. Salib Kristus adalah jalan menuju kepada kerajaan Allah. 13 ayat 15. Tidak ada seorang pun yang telah naik ke sorga selain daripada dia yang telah turun dari sorga, yaitu anak Nahiasya Gijanggo Maboto Benua Gijang. Isemai Yesus anggotuson contoh nobelga ikutani semadok supir tebak. Ibu tamu do supir tebak. Moloy lagu boti utanami. Adong ko si supir holan na mga raw ni lagu boti doi. Alai bonon na mobilon. Medan nin nabuti. Alai du kolawan no dangdo to tumidan. Holan ni si doi. Ay supir tebak, supir raw ni si doi buti. Ima. Jay tui se do si sukuno Medan, tui bana do manang na supir na lawe. Nalau tu medanino. Ima nasa sitong na. Ope ang kotaringo tu surgoi ise do si sukunon. Tuhani iman na dapat ma Tuhani. Roma ho marminggu, Roma ho markor, Roma ho pertanyaan. Isuria kaulaun di huria jahaima. Dan sama seperti Musa meninggikan ular di padang gurun, demikian juga anak manusia harus ditinggikan. Sonari, ibu di mana cerita? Asa hona tu pakai dalam muna. Dukon dibuat si Musa bangsa Isya tanah Mesir, dia marungutubut di tengah jalan. Jalan aku lah marungutubut, gabelau nasi dia memberontak. Ujungnya muruk ade bata. Ipa Roma ulok tembaga yang benar-benar mematikan. Godang masih bangsa ina mate. Roma paritani de bata tu si Musa, baema ulok siat tembaga. Dukoni baiko bay ma di sada tiang pajong-jong ma ise na hona turbing uloki molo ibereng ulok dia dogara patung tembagai malum masahi na jala mangulu may mana saya rekam nada gabi simbol ni ingot
mulai bereko hacit hona turbing malua sehat. Saunari ikolo bisiani ma anak ngizol mai. Simbol harus mengingatkan orang dengan semua yang terjadi sesuai dengan simbol yang ada. Buat sudah, molo om manuai tinggal di natuai. Manang na bejuna pe, manang na dia pe, barang-barang dah khusus. Mulai berekoi tertaringok doh tu natuai, taringok. Om madabah, hubuat don, laom mengenang natuai asal kubereng mau. Tungi na masakan na huwilala mangingot na tuwe-tuwe ngabe hape hola simbol la ba ngama tawi na tuwe-tuwe tangadong be nasonari bereng silangon ahama nadi ngoto taringot tu silangon sonari koni do honom huingo mamak padita nami Yesus na tarsilangi pola mate ibana di hau pinor silang lao humoko pau ai konau no sabotul laisi alai ko tuaki maisi bakasia silangino ibana martangiang Tuhan ampuni mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Teringat mai sudi asali berekoi saunari bereng mai iko lobi sianular tembagai kalau patung tembaga itu bisa menyembuhkan seharusnya ganupi berekon itu adalah yang menyembuhkan, itu adalah mengampuni. Alai berekon manuaing silangon kosong dohonok kuma dang Yesus ibe ko tarsilang isi alai au nama ho nama tarsilang ala di dosai alai marngolu nai baru mahita. Salib juga adalah tanda simbol keselamatan. Molo taberek silangon ngamalua situ tubiau upati nuhor ni dosa doha matean alai ngamangoluau hinorhon ni Yesus namate di silangi. Amin. Salib juga adalah tanda persekutuan kita dengan Tuhan. Alai dohonokuma bersekutu bukan hanya beribadah, bersekutu bukan hanya mendengar, tapi bersekutu harus sampai kepada sebuah karya. Daksai holano persekutuan. Daksai holan nama redei. Alai persekutuan gereja harus sampai kepada tindakan. Idoban narojo asadi prasetyo madok sonon. Selamat beribadah bukan di gereja, tapi selamat beribadah harus di depan pintu sana. Jadi gereja ini koni satu sebetulnya suraton iluaran. Ala boha. Ibadah yang sesungguhnya adalah hidup kita sehari-hari. Abe, atong buam masilangi. Dia harus lebih tinggi, setinggi-tingginya dari apapun. Hiduplah dengan salib itu. Terakhir, kasih Allah menjadi jalan bagi manusia untuk melihat kerajaan Allah. Anggau madok kodabal luar biasa mon Nikodemus. Ai Sudedo zolma mengapil karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup. Ingotamuna do molo Natal itu ribain non liturgi ragam bahasa aneng dohonon anggoayaton di segala suku ngagudang maboto suku-sukuku tuise ma perjolo sahaton tu si Nikodemus ber kamu na maju sudah bipakilalan nai ma perdue ni halak na masihol doho pajumpang doho debata sai taruni pasu-pasu do imana ber kamu mah tu imana perjolo au sugari para hari Kamis ni si rebokia dia perjolo majalo ikan dah sudah mah acugari nang geopanio mania perjolo madapo tidak sudah mah acugari kita sudah Nikodemus alani neng dohonokku sai masihol maho pajupang doho debata ai nau marga sia Tuhani pangaripunan ningoluna ido pasaha ayo do pangaripunan ni sudah hatani debata ai sono do holong di roha di debata di portibio saudari dok
Ay songonido holong ni rohani debata nang diaw. Rodo ibana lau manubusau asa manguluaw. Amen. Mula maita. Dia datang bukan untuk menghakimi, tapi dia datang untuk menyelamatkan. Gok kasih di rohani debata. Gok pasu-pasu di debata dongguluon. Ala ni marngulu ne baru maho. Tada ni ngulu ne baru patudumai. Dak sarupa hodoho portibion. Tapi kita berbeda. Lalu yang kedua, bereng masilang itu hani. Ikol lampati bota mai. Ay marhite silang ido. Jupakta haluao ni. Ay songonod do holong ni rohani debata. Sudidu hita diha holong ni debata. Tuhan memberkati, Tuhan menguatkan, dan Tuhan bersama kita. Amin. Martang yang maita. Maulianti Jehovah dihatam nama makulingi kami. Macayarga hatami na paingotok kami Tuhan pabua debata parholong goho. Jalatarida doi siap pakatayom mo doho si Nicodemus. Iko takas do tadaw nami iseho. Alania sa takas do tadami iseho doho tarajawom mo. Iko tubo do kami tubaga sa naik doho tubaga sa tondi. Nunga taruli kami disi. Atong iko marngulu na baru mahami pangalaho na baru. Siapa Yesus bukan hanya sebuah jawaban retorik bagi kami. Alaikon melekat doi gabe identitas jati diri nami ganub. Asiro ham Tuhan halak na pinaluam do kami marhiti hamamatem di silangi molo ulor tobagay boy mangalehon hamalumon ubal gado ho siani hodo sumberi hamamalum haluao di sandok mulu nami. Kami tidak mau bergeser dari mengimani Tuhan. Asima roham patuduma ay songono do holong ni rohani debatatu portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Lohot may di kami. Marhapor siyaon. Jala hanguluhon margogo makami. Atong mauliate dapat tong masudi ruas ni huriamon. Diragam ni sitaon do parukilon. Asa tok turong marhasonangan. Rapoko makami. Mga sahod Kristo Jesus. Nahehe siyan namate makamonako kami. Amen.